China long puthot phere meme virus ke klangpon lasonsi ke damtang surihini ra kriser ke baningkan ason thak si COVID-19 virus pining surihini ra inkoira pho ningkan an ningkan pho aphet puthot isi phere meme virus China along puthot ke klangpon thu virus men hmpv virus non hejong social media chetailong bangso virus aputha social media along klangpon Kedamtang surihini ra kriser kep aningkan COVID-19 virus asonsi lak amunit aphai ki thinang lapen non amat hospital along anta kiso phai ke bat par pi gajok chijang jipen khangjang lo social media chitaya long pen bierta ke long dona tengki COVID-19 a hospital along China along hmpv a virus akiso ke long aphai do piklo pusi bierta long don puthot India long rielong COVID-19 a virus asonsi nangliji lasi hmpv a virus pen kacheri dona kenang sot pusi doktor atuma hin pen pachini pong lapen bangso virus pen kachipa jogji aphan mask sanitizer lapen sabun pen rikachar sam edji aphan ta pachini ponthu International Desk Report Public TV Karbi Anglong DGP GP Singh aphan EP Chelsea James atumpen adu ya hoy kerai kom aphan pinpura lokipa jordona puthak pherangke maikang nipon kidamtang ar koi ni phai ki thomarni EP Chelsea James atumpen mithanga hemalong pherangke maikang nipon along EP Chelsea amaipu James Hanse pen kaningje ponke Karbi Anglong along rialong adu ya hoya puthak penang an kachar bo pen soluk sodak sitami dolo lasi lahai suluk sodaga tumon kepa jablong lidet ji aphan raikom sai khi mate security ki pipona kinang sot puwa kimang pen District General Police of Assam mati DGP GP Singh aphan taralangso Gate House along Pinpuralu kepa jorda News Desk Report Public TV Karbi Anglong Torang te piniarning samapur dak media personnel atum hanakero piper preglo pen pi dak nitum media long kewang nang ko kalam tela po hello pini ada bai kresia por dak Assam ADGP dak Karbengloan wanglo lasi alang tumapa nitum dak APSLC atum pen President Secretary pen Vice President Office Secretary, the pen advisor, chief advisor, itu mangpo DGP pan pini hadak tara langso nil tumara kitong namlo da se hala so itong dunan lam si pini lang tum pan kithanji pusi non lamang so press meet mada so press conference itum pa lo la pen tum pan lamang so media hoi pe si ni tum pa chini kangtung ko pe the si ni tum pa itong dunma la puson lam ban da se aprang si nil tum nalitu pan kethanang tu lapen rada pan apicinin kangtung alam kala pohelo lidum pini alang lipan jetong na lam jasmet abangke ladak Karbi Anglong a district arlo jasmet itum Karbi akhai tum kedo kethak ben chenglok a break a hoy pina jok itum kedo kethak akisung do lapen itum dak law and order a situation a ke heno lason itum long do Nagaland border a hot same border alam pen penangan security ke dor de pera jok nitum munetum same aprana moi kedam nang do pesong thak sela pu Nagaland ke dai ta song thak lo hadak same la so border issues pen jok alang tum la Nagaland pen nitum hoy along ke do pen jok hot pen hot la pu son nitum kacharwo la son do kopliti sila ka do gawe kavedaji ing samjin pen ke do thegi apat nitum Karbi Anglong Autonomous Council District nitum maning samjin pen ke do thegi aphansi alang lipan jasmet kacu ning ridam je fansi nitum pini chitong namlo lapen jasmet geographical jitu boundaries abang so nitum Karbi Anglong Autonomous Council 10,364 square kilometers hangbong nitum Karbi nitum kedo karba nitum kedo nitum malong ri nitum malong pat nitum madet lapen nitum hawar ramang so nitum ing samjin mengedo thegje fansi
alang li pan itum pini chitong dun lo la pen alang li hin ban same to pan lam chak nang pilo dil tum memorandum pen alang tum lang pui si dil tum kopi alam the si tok bon ma la bang so alam pen dil tum la dak all party hills leaders conference ahin pen dil tum na memorandum ki pitun alam la DGP ko basam same lang lo por hilo la pen si tum pan lam chak nang pilo nang tum jitu ni tum panang tok matedang pi alam thele ka hogalam lo la pen ni tum un ana bangke government of sama tum same alang tum jitu law and order ahin ben same ladak insam jin beng itu thek dia pan pura alang li hin ben same tum man lam chak nang chipi do da sin tum ningarong piklo la pen tum che hok piklo alang li pan ni tum je tong dun lo la pen ni tum hir jumelo la pen da Karbi Anglong arada hir jumelo busim kroilo da dipima la son asam long ke thene police kalang li hello la sila son apan tum je tong dun long je than dun long la pen tum ki sung la pen ke boy ke do ke tak insecure mane security ka vedet la posona area kisman dim do la hai ka do ka velam samen tum ke cheng pen ke jut an shihan dun long pe melo ni tum hadak घंटा आधा बाग दोजी ni tum ang pen ke chingwai ka chingki ka do ka ve pen ni tum ching ne ching ni pen si bang so meeting ni tum do lo pen lahin ni tum lam me hu ni tum che pachon lo lahin tum lam che than se roi lo alang li tan ni tum pan ar julo ni tum same ar julo la pen chupulo alang li same aning sam jin pen ni tum panang thak pen melo nang than pen melo nang tum Karbi Anglong Karbi akhai tum ke do ke thak la ka do ka ve akisung ave pheri nang ne matha nang ne akisung ke boy do pote ni tum han same nang than pa ji ta me ni tum mat dak wang se ni tum dak SP tum do DSP tum do pan ka pre ko se tum do ana tum han same alang hin ba same instruction pisi mo pene akisung do pote alang li mathang pen yel do panang chira nang itu dun ji posi ni tum pan lam chak nang chipi pa melo posi ni tum ning ro perfect la la hello pini lang tum pan kachopa lam pen rada pan Karbi Anglong la pan kapachani ponji polam thegala hello akar juro te na to para juta la so district along la ke 1950 51 se long lo polam da thandun lo la pe na sam along bang ke ba north east along ke ba ne district lo posi to malang le phan thandun long lo la pe ni tum state ta hangbom posi thandun atepi ma ladak article 244a la ke 1969 ani kana hosi congress government a hosi la bang so constitution long article 244a ke thapon that's hala so 244a alam thebang kala hello je Karbi Anglong la peninsulas nitum autonomous state sengun pulabang so a provision is it article 244a bang ke la silabang so lam mata majer so thanun lo lang lipat samelang likala ke odia bang ekali mothenil tuma hin ben mane non mara ke mang la hello pu la baso la masi majer so lang lipat da me tu pachini po denarong inglong kiri dingso terangarong arkoi phok rong kerkar kliponji aphandowan kasilampon lason si arkoi pli arni lakha kretrok nomati constituency ke parlo denarong inglong kiri dingso terangarong arkoi pho rong kerkar kliponji aphandowan kasilampon along kachitongpon edon inut penchitong dun si pinap arkoi pho rong kerkar kliponji aphandowan kasilampon aningkan rangason rong rup lapen than thili paklar ponji aphansi pining le thota misenji aphan rong kerkar kliponji aphan duan kasilampon dena rong pen nilituma pherangki arun terang nangkilo berta news 6 report public TV Karbi Anglong